Este es el mejor juguete que ustedes le pueden comprar a su perro. No piense discutirlo con nadie. Ya les voy a explicar cómo funciona. Entonces voy a usar solamente la pelota y van a ver la distancia. No es tan buena, pero con esto les voy a poner esto aquí y o sea, miren la diferencia tan impresionante en la distancia. Mira, cógelo. ¿Y ustedes le comprarían este juguete a su mascota? Déjenme en los comentarios si les parece que vale la pena o no.